Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah, sallallahu alaihi wasallam, nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir, naf'al intifa' wal ifadata wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad du'a ila al-huda wad dalalata 'ala al-khairi ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Semalam kita masuk ke dalam bab hibah, yang mana hibah itu semalam yaitu memilikannya seseorang akan suatu benda pada semasa hidupnya, memilikkan barang ya secara cuma-cuma ya sewaktu hidup, itu hibah. Dan hibah semalam mempunyai beberapa istilah yang mirip, yang mana hibah ini punya istilah lain daripadanya, yaitu sedekah, juga pulang hadiah. Walaupun dari pengertian berbeda menurut ulama, kalau seandainya sedekah itu diiringi dengan mengharap pahala dan diberikan kepada orang yang membutuhkan, orang yang memerlukan. Jadi punya orang tah memberi orang yang memerlukan sesuatu diiringi dengan mengharap pahala, maka itu dingarani sedekah. Mun membari bener aja, membari jangannya, baik orang nang perlu atau kada, mengharap pahala atau kada, itu ngarannya membari bener aja. Ya munnya mengharap pahala nang dibari orang perlu, sedekah. Adapun hadiah, maka hadiah itu sesuatu nang diberikan sebagai bentuk penghormatan dan pemuliaan terhadap orang yang diberi, itu hadiah katanya. Dan hadiah identiknya itu dijulung ke rumah orang yang diberikan hadiah. Semalam kita mengutip kisah aja, ada pernah siapa Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri pernah dijulungi orang amplok atau apa, itu diribat di sekolahan sidin, ribat tarif. Kita kondisi sidin kenapa nih sidin, jadi ujar nang menjulung hadiah bib, kalnya punya sedekah napa kada mau ambil sidin sedekah habaib, kada mau ambil sedekah hadiah. Di sini punya hadiah antar ke rumah, hadiah antar, karena hadiah itu bentuk memuliakan seseorang, berhadiah. Dan ini tiga istilah mirip hibah, sedekah dan hadiah. Nah, sebagaimana semalam kita kutip pendapat sebagian ulama bahwasanya antara memberi dan menghutangi mana yang lebih afdal. Jara ulama afdal mengutangi daripada memberi. Kenapa? Karena orang yang mengutangi itu orang yang mengutangi itu pasti inya mengutangi orang yang perlu, berbeda orang yang memberi. Benernya orang memberi ini terkadang orang yang kada perlu kita bari juga. Amun kita mau utangi, orang kada berutang kecuali orang tu perlu. Karena itu sebagian ulama mendahkan al-iqrad afdalu minal hibah. Mengutangi orang lebih afdal daripada memberi. Ala kulli hal. Kalau ada orang hendak memberi, maka rukun hibah, rukun memberi itu ada 4 jasidin di sini. Semalam sudah kita baca juga. Napa aja? Wahib, mauhubun lah, mauhub dan sirah. Wahib ini orang nang memberi, rukun pertama. Ada nang memberi, ada nang dibari. Wa mauhubun lahu, orang nang dibari. Kemudian rukun yang ketiga mauhub, benda nang dibariakan. Nang keempat wasighatun, dan ijab qabul. Itu alal mu'tamad, atas pendapat mu'tamad, ngaran membari barang itu ada ijab qabul.
Walaupun ya tradisi kita pun bari orang bari ya sudah ya kalau ada nang beijab qabulan bang. Cuma tuh nang mu'tamad dalam madhab kita napa aja nang ngaran akad dalam madhab kita itu ada ijab dan qabul. Itu dalam madhab kita. Adapun keseharian kita itu kita rancak memakai nang ngarannya mu'athah. Lain akad nang mu'tamad dalam madhab kita, tapi itu ya kah dalam madhab nang lain, dan qaul dalam madhab kita memadahkan mu'athah itu sah. Ya, apa itu mu'athah? Yaitu saling memberi. Anda memberi saya barang, saya memberi Anda uang. Itu rata-rata kita nggak itu tak, ya kah? Walaupun di Banjar sini masih ada lagi tukar jual. Ya, kalau di luar daerah kita sini, apalagi di Jawa itu, ya kah, makasih ya ada tukar jual lalu. Atau bahkan berapa aja, sekian aja julung duitnya sudah selesai, sudah ada makasihan. Itu di luar daerah, pada kita sini ada aja lagi tukar jualnya. Itu napa tuh orang menjulung barang, kita menjulung duit, ngarannya akad mu'athah. Sahkah? Menurut mu'tamad kada sah. Menurut mu'tamad. Tapi menurut qaul dalam madhab kita, ya kah, serta dikuatkan oleh 3 madhab lain, madhab Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal dan Malik, ya, itu memadahkan bahwasanya akad mu'athah hukumnya sah. Naam. Kada dijual belinya, tapi berlaku pada seluruh akad yang ada di bab muamalat, ya kah, itu mu'athah. Sama aja lawan orang membari barang. Wadah kita punya orang membari barang sudah ya kada ada akad-akad tentang ijab qabul bang. Sahkah? Sah. Nah, sekarang orang nang membari jasidin ada syaratnya. Nah, ini tingkas sini kita semua. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Syurutul wahibi ithnani. Nah, syarat orang yang memberi yaitu ada 2. Yang pertama, al-milku haqiqatan au hukman. Milik pada hakikat atau pada hukum. Artinya inya memiliki barang nang inya bari, baik hakikatnya dasar gitinya atau secara hukum gitinya. Ya kah? Nang kaya apa tamun milik secara hakikat tahu gitu ya kalah dasar gitinya. Munnya milik secara hukum, contoh misalnya ya lah. Contoh misalnya nang kaya ikhtisas. Ya lah, ikhtisas tuh benda nang kada dimiliki karena inya najis umpamanya. Karena inya najis. Contoh misalnya kotoran kita najis kelak, tapi mulai mana keluar? Mulai kita memiliki lah kita kada. Tapi kotoran kita punya banyak bertumpuk disedot orang jadi pupuk. Kalau dibariakan, karena di sini ada bang syaratnya pulang bandan yang dibariakan itu apa harus suci. Tapi ala kalau itu pengertian milik secara hukum tuh artinya inya kada memiliki, tetapi secara hukum inya dianggap memiliki. Ala kulli hal hakana. Nah, al-milku haqiqatan aw hukman. Yang penting intinya orang nang membaring ini inya memiliki lawan barang nang inya bariakan. Tuh, ini sebutnya. Kemudian syarat yang kedua, orang hendak membariakan sesuatu wa itlaqut tasarrufi fi malihi, dan mempunyai kebebasan dalam menggunakan hartanya. Minta itlaqut tasarruf fi malihi artinya hartanya itu iyakah inya diberi syariat, diberi izin untuk menggunakan hartanya. Nah, maka
kada sah memberikan sebagian barangnya. Kenapa? Karena inya kada dibebaskan syariat untuk menggunakan hartanya. Itlaqut tasarrufi fi malihi. Nanggaran orang bebas menggunakan harta, syaratnya orang itu balik berakal. Karena itu menyatakan akan memberi barangnya tadi apa? Sahlah. Ada sah. Kenapa? Inya kada bebas menggunakan hartanya. Atau misalnya orangnya safih, mudah kita sini kada dapang safih itu kada ada. Safih itu orang yang bodoh, yang diawasi oleh pemerintah kada ada. Tapi ala kulli hal. Nah, ini syarat orang yang hendak memberikan barang. Itlaqut tasarruf fi malihi. Nah, amunnya kuitan memberikan kita anak magitnya kada boleh awak. Nah, kemudian syarat orang yang diberikan barang pulang, syaratul mauhubilah. Nah, syarat orang yang diberikan barang. Kenapa? Ahliyatu milki ma yuhabulahu. Ya, Kak, mempunyai kemampuan memiliki barang yang diberikan untuknya. Nah, bahwa orang yang diberikan itu mampu memiliki barang itu syaratnya. Maka kada sah memberiakan barang lawan janin. Inya masih dalam kandungan lagi lalu diberiakan lawan janin yang ada di dalam, kada sah. Kenapa? Inya kada mampu memiliki, inya ada aja belum tentu lagi ke dunia gini. Jadi fala tasihhu li hamlin, kada sah memberiakan barang bagi janin. Kada sah. Sama orang bahari juga misalnya ada bisi tunggangan berupa binatang, lalu memberi gasan binatang, memberi pakaian atau memberi pelana atau dulala, kada sah. Akan wala li bahimatin, kada sah bagi bagi binatang. Memberi binatang ini kada ada bisi kemampuan untuk memiliki benda, maka kada sah. Amunnya orangnya pang masih di bawah perwalian nang kayak apa? Bolehkah inya dibari kadakah? Boleh, tapi nang menerimakan walinya. Nah, di sini jasidin dalam kitab wa yaqbalu li ghairil mukallafi waliyuhu, dan menerimakan bagi selain mukallaf oleh walinya. Jadi wali nang menerimakan. Jadi punya ada orang hendak memberikan anakan, ya kah siapa nang mengambil, nang menerima wali. Dalam hal ini misalnya kuitannya, abahnya. Infak. Nah. Mau THR bang biasanya mana julong? Wadah kan anakan tapi ujung-ujungnya siapa nang mengambil? Investasi bodong gitu lah. Abah mamanya juga nang ambil putingannya. Tapi biasanya orang menjulung lawan kananaknya, padahal secara hukum bahwasanya amunnya pemberian itu nang menyambut adalah kuitannya, nang menyambut adalah kuitannya, karena kananakan belum mampu apalagi mengatur keuangan inya. Nah, kemudian barang nang dibariakan ada juga syaratnya pulang, kada asal serta merta aja membariakan barang, ada syaratnya. Nah, syurutul mauhub, syarat barang yang diberikan, khamsatun, 5. Yang pertama, an yakuna ma'luman, bahwa adalah ia jelas barang yang dibariakan ini jelas. Jangan kayak itu aku bariakan salah satu dua bajuku aja, serah aja ikam hendak milih nang mana, kaja hendak nang putih kan hendak nang hirang kayaknya, aku bariakan salah satunya. Nah, sah lah, kada sah. Kenapa? Kada jelas. Nah, jadi harus bertentu, anak aku bariakan nang ini, nah nang ini baju, nang ini aku bariakan, sah. Salah satu kada sah. Nah, fala tasihhu hibatul majhul, kada sah memberikan barang yang tidak jelas, tidak tertentu, tidak diketahui. Nah, syarat yang kedua pulang, barang yang diberikan itu suci, wa an yakuna tahiran, dan bahwa adalah ia suci.
maka kada sah memberikan barang najis, kada sah. Nah, Bang, kalau seandainya orang misalnya Idul Adha tukang jagal nang nyembelih akad, lalu pintanya ini kadang ini kulit ini pesembelih ini kada masalah lah. Kadang itu contohnya, cari lihat binatang nang mati di kandang kada sempat bersembelih, ya kah, binatang nang mati di kandang asal bersembelih. Lalu orang melihat, maka sayangnya jar nih barangnya binatangnya punya dagingnya kada kau dimakan sudah. Aku jelah pintanya jar kulitnya, kulit bangkai nih, ya kah, gasan mulah terbang gunung, lah lumayan. Bolehlah kulit bangkai itu apa hukumnya? Najis. Nah, amun di ngarani hibah membari bandar aja kada sah ya sudah, kada sah karena itu najis. Bang, kita caranya nang kayak apa munnya hendak membari orang tadi nang minta kulit bangkai tadi, caranya ya kah, bukan dengan atas nama pemberian tapi atas nama memindahkan kekuasaan yang ada di tangan kita, karena itu kita menguasai atas kulit bangkai tadi. Jadi aja ambil situ, ya kah, ini sudah aku julung kekuasaannya yang asalnya di tanganku, aku julung lo nikam. Bukan atas nama pemberian, mintu di kitab dah. Yasin fala tasihhu hibatun najis fatamtani'u hibatul ikhtisas, maka tercegah memberikan ikhtisas kajil dil maitah seperti kulit bangkai. Bimakna tamlikiha, dengan makna memilikannya, karena ini kada memiliki najis. Bapak nang kayak apa? Amma bimakna naqlil yadi anha fatasih. Naqlil yad itu artinya bahasa kita memindah kekuasaan, bakasnya dikuasainya nang berkuasa atas itu, dipindahnya kekuasaannya kepada orang lain. Kalau fatasih. Nah, ini syarat nang kedua, jelas dan suci. Nang ketiga, wa an yakuna muntafa'an bihi, dan bahwa ia dapat diambil manfaat. Maka kada sahamunnya membari nang kada bermanfaat seperti al hasyarat, ya hasyarat ni je kita ya, model kayak kutu, kayak serangga kah? Nah, serangga kada sah. Apa manfaatnya? Kada kau diambil manfaat. Nah, kada sah juga memberikan alat musik, sah. Ada manfaatnya. Ada manfaatnya jadi orang magasan mengamen magasan itu maksudnya kada ada manfaat secara syariat. Kada sah memberi alatul lahwi. Tamam. Kemudian syarat yang keempat, wa an yakuna maqduran ala tasallumi, dan bahwa adalah ia mampu atas menyerahkannya atau atas tasallumnya, menerimanya. Bahasa Arab dua buting taslim, lawan tasallum menyerahkan, kalau tasallum menerima. Ala tasallumihi. Nomor 5, wa an yakuna mamlukan lil wahib, dan bahwa adalah ia kepunyaan orang yang memberi. Jelas saja kalau barangnya itu kepunyaan orang yang memberi. Mun gitu orang dibariakan gak sah. Jelas. Baik. Kemudian syartu sighatil hibah, syartu sighatil bai'. Syarat lafaz hibah yaitu syarat lafaz jual beli. Murajahi aja soal untuk syarat lafaz jual beli. Masalah. Ya. Pemberian itu kada dimiliki oleh orang yang diberikan kecuali setelah diterima. Jelas? Nah, jadi amunnya ada orang berucap aku bariakan misalnya kendaraanku tuh kada terpakai aja sebuting aja, ya kah? Tuh di rumah aja ambil jadi di rumah aja. Nah, selama orang nang dibariakan tadi kada ambil barang tadi, maka orang nang berucap tadi boleh
membatalkan. Nah, ini masalah penting karena bisa aja orang berubah pikiran sebelum diambil. Nah jaki apa aja aku tepalantik pander jar, ya kah? Bolehkah kesanya membuliki kadakah? Nah ini di bab pemberian, bahwasanya pemberian kada dimiliki kecuali setelah serah terima, setelah diterima. Nah ini sebuting. Nah karena itu di bawah disini wa'lam annal 'ainal mauhubata la tumlaku bi mujarradil aqli. Nomor 5 tadi bawah. Wa'lam annal 'ainal mauhubata la tumlaku bi mujarradil aqli. Bahwasanya barang pemberian tidak dimiliki dengan semata-mata akad. Wa innama tumlakul qabdu bi idznil wahib, dan hanya saja dimiliki bil qabdi, tumlaku bil qabdi, hanya saja dimiliki dengan serah terima, bi idznil wahib, dengan izin orang yang memberikan. Pulang seizinnya, pulang bunyinya tuh aku bariakan jar napa aku bariakan kendaraan jar nikah, tapi di rumah pang lagi jar mintu aja kadang ambil di rumah, kadang itu di rumah pang lagi jar. Itulah kayak orang tuh ke rumah nang bucap tuh deh, sekalinya melihat kuncinya bantangan tak dibawanya balung juga lagi. Kenapa? Belum ada izin. Jadi dimiliki dengan serah terima dan seizin orang yang memberi mengambilnya itu deh biiznil wahib. Nah seperti itu. Nah masalah kedua, bahwasanya selama sudah diterima barang yang dibariakan tadi, maka inya kada boleh lagi diambil, kada boleh kada jadi. Ini ngarannya akadnya lazim daripada apa? Dari orang yang memberi. Lazim arti lazim mengikat, kecuali, nah ini ada kecualinya, kecuali nang membaring ini adalah kuitan, ya kah, sampai ke Nabi Adam ke atas. Artinya kecuali nang memberi kuitannya atau nininya atau datunya, maka apa? Maka kuitan tadi boleh membuliki pemberiannya nang sudah diambil oleh anaknya. Jadi amunnya kuitan nang memberi ini apa? Memberi barang boleh membuliki, amunnya orang lain kada boleh. Kalau misalnya anak pina macal benar kendaraan, diberi kendaraan sakan gasan sekolah sekalinya, ya kah? Hari-hari jar sekolah terus, kadang turun pang sekolah, melewat sekolah terus, yalah sekolah terus. Mau kuitan tak diambil sidin, disita sidin kendaraannya, bojar kesanya pian. Munnya sudah membari itu pantang untuk diambil. Bahjar nang abah, ya kan? Aku bahari mengaji kesanya. Bahwasanya dengaran pemberian tuh bujur ya kada boleh dibuliki, tapi munnya kuitan bari anak boleh dibuliki. Nah iya Om Allah. Ambah pang adakah caranya biar kuitan kena kumbuliki lagi? Dusagin lah. Ya kan? Adakah caranya? Ada caranya. Ada caranya. Udah ngari bener pondokan. Napa caranya? Caranya napa? Pindah tangankan barang itu tadi dari tangan ikam. Pindah tangankan, habis itu buliki pulang. Alah. Ikam beding sanak misalnya berdua ikong. Jan. Ini kita lah nih sama tahu aja katanya. Nah ini biar abah kada kau lagi ambil napa kendaraan gue nih. Ini kendaraan ini aku bariakan non ikam. Karena munnya sudah ikam ambil bariakan dulu, nah kok itu aja tah. Asal maakali mintu aja tah modelnya. Ya kah? Itu napa? Amunnya sudah pindah tangan, jar berpindah tangannya itu baik dijual dengan cara dijual kah atau dibariakan kah atau napakah? Pokoknya pindah tangan dari tangan kita, babulik pulang ke tangan kita, kata kau lagi kuitan ambil.
Ini ngalih bener munnya kuitan lawan anak sama-sama mengaji, ya kah? Ini hilahnya. Napa kaidah fiqhiyah bunyinya al-aiduz zail kalladzi lam yaud. Itu bang, az-zailul aid kalladzi lam yaud. Barang nang sudah pindah tangan lalu berbulik, ya kan? Seperti apa? Kalladzi lam yaud, seperti nang kada kembali lagi. Nah, minta seperti nang kada kembali lagi. Jadi biar inya berbulik sama hukumnya lawan kada berbulik lagi. Jadi kada kau lagi kuitan ambil. Itu dah. Nah, habislah. Nah, ini terakhir disini suratul hibah. Suratul hibah, gambaran hibah. Nah, an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid bagi Amr. Wahabtuka hadzal kitab, aku berikan kepadamu ini kitab. Nah, aku berikan kitab ini aja. Ini kitab ini sudah waktu aku mengaji kelas bahari tahun lalu, kata pakai lagi. Berikan. Fayaqul Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, qabiltu, aku terima. Nah, habis. Alhamdulillah. Sisa masalahnya agak sensitif juga sedikit ngelak. Ini masalah berkaitan lawan saruan. Nah, saruan. Kita tarik ke belakang tadi bahwasanya nanggaran hibah itu yaitu memilikan barang secara cuma-cuma, itulah. Saruan itu ya kalau saruan itu orang kada memilikakan barang lawan kita, tetapi membolehkan barang lawan kita. Artinya itu sebagai jamuan, bukan memilikakan, bukan memberi, bukan. Itu ibahah bahasanya. Nah, maka amunnya inya ibahah, dalam bentuk ibahah, kita kada memiliki barang yang ada di muka kita itu kecuali kita makan. Mun kita makan hanya kita memiliki. Amunnya belum sampai ke muntung kita, iakah itu hak orang banyak. Ini masalah saruan ini sebenarnya diatur ulama di bab walimah. Bab walimah, orang basaruan bepangantenan. Itu tak. Syekh Ibn Hajar berpender di mana dalam kitab Tuhfah. Nah, karena itu jar amun seandainya orang misalnya memakan makanannya tadi sudah diandaki di muka, iyakah amunnya banyak makanannya kada boleh kita menghabiskan berataan makanan itu kalau pina ada orang lain yang datang. Bahkan dibahas ulama amunnya memakan bertambah limpat pada kanyang. Napa hukumnya? Ada memadahkan makruh, ada memadahkan haram. Saruan. Itu nang nyata-nyata diandaki orang, apalagi menjuhut mulai dapur dibawa ke rumah. Ya kah? Nah, ampun hajat kutub-kutuban, cukupkah makanan ini kadakah? Cukupkah kadakah? Kada boleh nih, haram, kada boleh. Ya kah? Kada boleh itu. Boleh dibawa bulik makanan yang disajikan orang itu, amunnya kita yakin bahwasanya ampun rumah tu ridho, boleh. Di mana kita tahu sidin yakin? Di mana kita yakin bahwa sidin ridho mintu tah? Di mana kita tahu? Bahkan ujar ulama, mun seandainya kita tahu sidin tu ridho, tetapi amunnya dibayari hanya ridho, wajib kita membayari. Wajib membayari. Amunnya kita tahu yakin bahwasanya sidin ridho, dibayari kakak dibayari kah? Nah, kada apa-apa, bawa aja boleh. Wadah kita tuh biasanya nangka itu amunnya sudah tuntung acar orang balabihan aja sih tuh. Karik jeneng isin dam dapur tuh. Nitukin amunnya bakarik lalu dam abut jo ampun rumah. Mau kada betinggalan lalu biasanya. Apa aku makan gini biasanya nih. Ya kan? Nah, tapi biasanya munyah tuntung acar orang belabihan sudah
biasanya kada apa-apa lagi, malah himong orang dibobolek. Nah itu yakin kita tuh ridho aja ta insyaallah tuh orangnya. Tapi amunnya orang belum apa-apaan lagi menyetok, nah ini aja ini ya kah ini kada boleh ini itulah kelak. Nah saruan kami itu jam sekedar orang besaruan siapa aja yang diundang itu jenong tulak ya kah, si Fulan dan istri berarti 2 ikong jatahnya, jangan membawa sampai ke anak minantu ke cucu 10 ikong bawa ya kah. Nah malah ya seh ya kah, munnya cukup juga kada apa-apa makanan orang, masalahnya kurang menambal. Nah, ini kada boleh, ada boleh. Siapa orang menjulong, siapa orang menulis ya, dan istri bawa bini sekeluarga nanong di dalam rumah jajuannya, nah sekeluargaan diumumkan di grup keluarga, nah, orang berkeluarga, orang berundangan sekeluarga biasanya. Ini masalah-masalah yang penting terjadi di mana? Terjadi di sekitar kita. Maka itu tadi sekali lagi orang nang apa? Orang nang besaruan atau mana itu bukan hibah tapi ibahah. Dan kada dimiliki kecuali sampai dimontung sudah disuap hanya kita miliki. Nah habis masalah apa? Masalah hibah. Nah habis ini masalah luqatah. Ini pakai johan lah, kita loncati aja lah. Al-luqatah lughatan asy-syai'ul multaqat. Luqatah ini secara bahasa jar asy-syai'ul multaqat, yakni sesuatu yang diambil, yang dijatuh jadi kita menjar. Itu luqatah. Wa syar'an, dan pada syariat ya, ma wujida min haqqin muhtaramin ghairi muhrazin la ya'riful wajidu mustahiqahu. Nah, pada syariat ialah sesuatu yang didapati min haqqin muhtaramin, daripada hak nang dihormati, hak nang dihormati, ghairi muhrazin, yang tidak tersimpan di tempatnya, tidak tersimpan di tempat semestinya. La ya'riful wajidu mustahiqahu, yang tidak mengenali oleh penemunya mustahiqahu, akan orang yang berhak atau ampunnya. Jadi nangaran luqatah ngene ya kah, barang jatuhan nih, yaitu barang nang kada tersimpan di tempatnya dan kada dikenali, kada diketahui ampunnya. Amun seandainya barangnya kita tahu tersimpan dalam lemari, bersisa kitab misalnya lah, peninggal orang bahari di kosan misalnya lah, bukan ada nih penuntut ilmu nih, biasanya kos tuh turun temurun aja tak, boleh pondokan zaman Belanda sampai ini dari situ-situ aja. Nah jadi ada kitab-kitab nang nama nang tertinggal itu, nah pengarangnya kada luqatah nih toh, kada luqatah nih toh, naik temui di tengah jalan, ditemui di tengah jalan, kada tersimpan, kada ketahu kita juga ampunnya siapa. Kitab tuh biasanya bertulisannya kalau ampun si anu tulisan. Amun seandainya di tempat yang tersimpan tapi kita kada tahu ampun siapa, itu ngarannya malun dha'iun, harta nang apa? Harta nang dha'i. Dha'i itu asmana sia-sia ini. Itu beda caranya tah, pemanfaatannya beda, lawan nang luqatahnya beda. Amunnya nang kayak kitab tadi nang tersimpan rapi di suatu apa? Lemari ya kak, maka itu apa? Itu diserahkan kepada orang nang kawa maatur itu, karena dimanfaatkan sesuai dengan kebutuhan ya kan. Jadi ikam misalnya terdapat apa kitab di terdapat kitab di kos atau apa, kau jadi manfaatkan karena sudah i'rad, orang sudah berpaling daripada itu. Nah ala kulli hal, nah ini masalah luqatah. Amun kita melihat barang di tempat umum ya, kada tahu kita ampunnya siapa, napa yang harus kita lakukan? Apakah diambilkah atau biarkan jakah, atau suruh kawan kena mengambil? Amunnya kita percaya lawan diri kita bahwasanya kita kawa amanah, sunnah mengambil. Amun percaya
Anda itu jasidin di bawah huwa mandubun liwathiqin bi amanati, dan ia sunnah mengambil barang luqatah tadi untuk orang yang percaya dengan amanahnya. Aku ni insyaallah orangnya amanah, tah lagi bang. Duitku aja se-M katanya. Tah lagi bang katanya. Ambil sunnah tah hukumnya. Tapi amunnya misalnya kita kada yakin, bisa menyeleweng nih, baiknya bisa diambil biar akan lihat akan ya kah, makruh ambil makruh punya kita kada percaya lawan diri kita sendiri. Minta ala kulli hal, ini masalah bab panjang benar, masalah luqatah ni lah. Ini nanya andaknya di sekolahan aja gitu. Ya kan, ini andaknya di sekolahan. Mungkin karena kita loncati ke al-ja'alah, wallahu a'lam. Tetapi nang ada sebuting di bab luqatah, amun seandainya barangnya tuh remeh temeh, nang sekiranya munnya ampunnya tuh kada betaham buliki lagi juga, boleh aja diambil langsung apa buat dalam kontong ada bapak. Ya, kadang nang harus diumumkan apa setahun dah. Duit tebulirit 2.000 diumumkan setahun. Kada perlu. Jadi jarang ulama, seandainya kita menemukan barangnya itu remeh temeh, sekiranya orangnya sudah berpaling daripada itu, orang kada hendak buliki lagi juga, nah sudah ambil buat di dalam kontong kada apa-apa. Tapi nang amannya hendak masukkan dalam apa, dalam celengan ka, dalam masalih ammah, kepentingan umum, tak hendak di mana di celengan. Selesai. Tapi munnya hendak dipakai juga kada apa-apa. Amrun tafih, perkara nang remeh kada apa-apa masalah. Wallahu a'lam. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Menyambungi nang semalam ulanglah, masih dalam pembahasan aslul iman, asal dari iman. Nah, semalam sudah kita baca sebagiannya, wa annahu alaihi salatu wassalamu sadiqun fi jami'i ma akhbara bihi 'anillahi ta'ala minas sirati wal mizani wal haud. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu benar pada segala apa nang sidin khabarkan lawan kita, nang kita sidin sampaikan daripada titian, timbangan dan telaga, wal haud. Nah, wa ghairi dzalika min umuril akhirah, dan selain itu daripada perkara-perkara akhirat. Wal barzakhi, dan pulang Nabi itu benar apa, pada nang sidin ceritakan tentang alam barzakh, wal barzakhi, al barzakh. Barzakh ni itu alam, ya kah, alam nang apa, antara dunia dan akhirat. Permulaannya yaitu di saat ruh kita sudah berada di hulqum, di kerongkongan, ya kah, di kerongkongan dah. Itu sudah dibukakan Allah Ta'ala hijab macam-macam, ya kah, orang yang bagus dibukakan Allah Ta'ala hijab sehingga melihat tempatnya kelak di surga. Adapun orang yang kada bagus, Allah Ta'ala lihatakan juga. Jadi awal alam barzakh itu sudah dibukakan Allah Ta'ala sebelum roh kita tercabut seutuhnya. Tingkas hulqum melihat sudah. Karena itu orang bertaubat nih itu kan terima lagi. Sudah sampai di situ. Kenapa? Karena ini sudah masuk ke awal alam barzakh, masuk ke perpindahan antara alam dunia dan akhirat, min waqtil maut ilal ba'ats. Dan alam barzakh ini, ya kah, jarhai wali masyhur jasidin lebih luas daripada alam, lebih luas daripada alam kita. Bahkan para aulia, para wali Allah Ta'ala, ya kah, itu mereka lebih lebih bermanfaat bagi para pecintanya di saat mereka wafat daripada di saat mereka masih hidup. Karena para orang non soleh
para wali, ya kan, itu mereka sibuk waktu hidup beribadat lawan Tuhan apa segala macam. Munnya sudah meninggal, ya kan, sudah meninggal kan ada lagi nang diurusi masalah ibadat atau apa. Maka penglihatan mereka, kemudian perhatian mereka itu lebih tajam kepada muridnya di saat mereka apa? Saat mereka sudah meninggal. Alam barzakh lebih luas daripada alam dunia. Nah, wal barzakhi min su'alil malakain, daripada pertanyaan malaikat, dua malaikat, siapa? Munkar dan Nakir. Munkar dan Nakir. Dan ini pertanyaan apa? Pertanyaan kubur ini adalah salah satu fitnah di dalam kubur. Punya kada kawan jawab selamat. Itu tak. Maka keduanya ini masuk setelah orang nang menguburkan mayat itu budikan. Jadi selama orang bertungguan masih belum lagi. Jadi amunnya orangnya bulikan sudah, nah hanya datangan dua orang malaikat gitu. Dan sosoknya itu ya menyeramkan. Nah, karena itu orang mayat tuh ditalakinakan, pas ditalakinakan tuh ditenangkan. Apabila datang dua orang malaikat, ya kah? Maka tenang aja, keduanya itu makhluk Tuhan juga. Fa innahuma khalqani min khalqillahi ta'ala. Keduanya itu dua makhluk daripada segala makhluk Tuhan. Jadi tenang aja. Kenapa? Karena keduanya ini sosoknya itu menyeramkan. Maka membawa geda pulang lah. Gedanya itu jaramun dipukulakan dengan mana? Dipukulakan ke gunung, niscaya gunung itu meleleh. Saking kerasnya gedanya malaikat Munkar dan Nakir. Seikong berdiri di mana? Berdiri di kepala mayat, seikong berdiri di batis mayat. Kira ditakuninya oleh Munkar Nakir. Setelah inya menakuni soal umum, ya kah? Wahai mayat, tuh nang berdiri di pojok nito, siapa? Malladzi taqulu fi hadzal rajul? Apa yang kamu katakan pada seorang sosok laki-laki yang berdiri di sana? Kenalkah kadakah? Munnya kenal, selamat. Ya kah? Riwayat berbeda, ada yang memadakan itu adalah nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Munnya kenal, oh itu nabiku, selamat. Ada juga yang memadakan apa? Iblis. Iblis menyuruh kepada mayat untuk mengakuinya sebagai Tuhannya. Bisa jadi fitnah daripada fitnah kubur. Nah, Munkar wa Nakir wa huma mahiban hailan. Nah, penang ditakuninya yas'alani anit tauhid war risalah, bertakon tentang tauhid, menyembah siapa? War risalah. Wa huma fattanal qabr, keduanya itu tukang uji di dalam kuburan. Fattanal qabr, dan soal malakal maut itu adalah awal fitnah yang kita temui kena setelah kematian. Tapi orang beriman kada usah takutan. Jadi Allah Ta'ala dalam Al-Quran, yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Orang yang beriman Allah kokohkan ya, bil qawli tsabit, dengan perkataan yang sabit, yang kokoh, yaitu kalimat tauhid, fil hayatid dunya wa fil akhirah, pada kehidupan dunia dan akhirat. Itu orang beriman. Kada gentar melihat nang kayak apa aja seramnya siapa? Munkar dan Nakir ini. Karena tadi sudah tertanam mereka itu khalqani min khalqillahi ta'ala, makhluk juga. Tapi punya orang nang kafir, nah ini nang bahaya. Qala min su'alil malakain wa adabil qabri wa na'imih, dan azab kubur dan na'imihi, dan nikmatnya.
Nah, ini di alam barzakh, ya kah, itu diberi Allah Taala cuplikan-cuplikan tentang apa tempat nang akan inya tempati kelak di hari kiamat. Jadi amunnya orang bagus karena diberikan Allah Taala cuplikan nang ini kena ikam di sini tempatnya, dan itu termasuk di antara nikmat kubur. Sedangkan orang kafir Allah Taala berikan cuplikan tempatnya di neraka, sehingga itu sudah termasuk daripada adab kubur. Baik, adab kubur dan nikmat kubur itu banyak, panjang menjadi paparakan, tapi itulah di antara adab dan nikmat kubur. Nah, di antara adab kubur yaitu setiap orang akan mengalami himpitan, ya kah? Setiap orang akan mengalami himpitan di dalam kubur, sehingga tulang belulangnya akan apa? Akan terselisih gaji kita. Nah, tapi amunnya seandainya orang beriman, himpitan tadi setumat saja, dan ini akan meluas menjadi raudhah min riyadil jannah, menjadi kebun dari kebun-kebun surga. Ujar ulama kadang-kadang selamat dari himpitan kubur ini, kadang selamatnya. Ya kan? Jakanya ada nang selamat, niscaya selamatlah seorang sahabat Nabi nang dicintai benar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada salah Sidina Mu'adz atau siapa kayak itu, ya kan? Syahid di medan perang, lalu pas dikubur Nabi itu melihat ke kuburan Sidin, lalu Muhajidin berubah, habang Muhajidin. Habis itu kada berapa lama selalu Sidin senyum, lalu ditakuni oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa Muhapian berubah? Jadi ujar Nabi, tadi Sidin aku melihat ke kubur sahabatku ini, ternyata inya kada selamat dari himpitan kubur, terhimpit apa himpitan kubur tadi. Habis itu tapi Nabi kada berselang lawas, kemudian Allah Taala luaskan apa? Allah Taala luaskan kuburnya. Nah, kecuali ya, di dalam kitab Tuhfatul Murid telah kelas 3 nih, ada nih Ustaz lah, kitab Tuhfatul Murid tauhid madahkan kecuali orang yang merutinakan membaca Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Orang yang merutinkan membaca tabarak sejak inya mendengar riwayat ini, lalu kada ditinggalkannya lagi, insyaallah orang itu selamat daripada himpitan kubur. Selamat daripada himpitan kubur. Ini di antara amalannya dah. Nah, la ilaha illallah wa adzabil qabri wa na'imihi 'ala al-jismi war ruh. Nah, maka nang merasakan azab kubur dan nikmatnya ini, ya kak, yaitu roh dan badan sekaligus, roh dan jasad. Kadang nang roh aja nang diadab kada, tapi rohnya diadab, jasadnya pun juga kena adab. Sebagaimana nikmat kubur tidak hanya dirasakan oleh roh, tetapi roh dan jasad. Kama yasha'ullahu ta'ala, sebagaimana menghendaki Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Tetapi karena tuhuk orang kafir ini disiksa dalam kubur, ya kan? Pas dibangun akan di padang di akhirat tah nak digiring ke padang mahsyar, napa ucapannya, qalu ya wailana memba'atsana mimmar qadina. Celakanya, siapa yang membangunkan kami dari tempat tidur kami? Jadi selama ini disiksa di dalam apa? Di dalam kubur tuh sakannya bermimpi ya. Sakannya bermimpi ya, kadang merasanya. Yang saking dahsyatnya hari kiamat, tuh di kubur sudah tuhuk disiksa, kita pas hari kiamat, ya kah rasa hanyar bangun guring aja masih. Jadi pemulaannya jangan ada kubur gini. Oh, apa-apanya. Sebaliknya nikmat kubur itu apa? Nikmat kubur itu sangat ulah orang yang kan dapat itunya nyaman benar, sehingga tidurnya itu seperti tidur pengantin. Nah, wal barzakhi min su'alil malakaini wa adzabil qabri. Ini masalah nang alam nang setelah kematian nih,
Ya banyak ulama yang mengkhususkan mengarang kitab yang bagus ya di antaranya yaitu kitab Ar-Ruh karangan Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Bisa dibaca sendiri, itu salah satu referensi yang membahas tentang alam setelah kematian, yang kayak apa hal orang beriman, kayak apa hal orang nang kafir, dibahas di dalam kitab Ar-Ruh. Bagus sudah. Konon katanya jar amunnya orang nang bagus rohnya nito di tengah malam berkumpul di sekitar sekitar Ka'bah. Di sekitar Ka'bah. Nah, adapun orang nang kada bagus rohnya berkumpul di suatu sumur di negeri Hadramaut, ngarannya Sumur Barhut. Sumur Barhut. Itu yang kita dengar dari guru-guru kita yang kita dengar dari guru-guru kita. Karena itu amunnya orang tuh orang bagus, lalu orang tuh mengingatkan lawan keluarganya di samping Ka'bah aja, insyaallah mun orang anu tetamu misalnya di situ punya kada bagus, nah berarti di tempat yang lain wa annal qur'ana wa jami'a kutubillahil munazzalati haq, dan sesungguhnya Al-Qur'an dan seluruh kitab-kitab Allah yang diturunkan itu hak, benar. Nah, kita wajib mengiktikadkan bahwasanya seluruh kitab Allah Ta'ala diantaranya Al-Qur'an itu benar-benar turun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini salah satu keistimewaan akidah kita, bahwasanya kita meyakini seluruh agama samawi, agama yang diturunkan Allah dari langit. Berbeda kebalikannya ya, punya bubuhan orang non itu kan mengakui Islam, tapi Islam mengakui mereka. Karena itu ada orang bertakun, kenapa aja laki-laki muslim biasanya boleh ya menikahi non muslim dengan syaratnya tentunya, tetapi amunnya bebinian muslim kada boleh kawin lon apa lawan lakian muslim. Jadi jar jawabannya apa? Masalahnya kami ini meyakini bahwasanya agama Nabi Isa itu bujur nang sebelum tahrif, sebelum penyelewengan, sebelum datangnya Nabi kan kita meyakini itu bujur. Kitab Sidin pun juga bujur. Jadi munnya kisahnya hendak jua kawin apa laki-laki non muslim lawan perempuan nang muslim, ya yakini juga kebenaran kebenaran agama Islam dengan cara apa? Bersyahadat. Itu. Nah, ini keistimewaan agama kita disuruh Allah Ta'ala untuk meyakini seluruh agama yang turun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, seperti agama agama Nabi Isa, agama Nabi Musa ila akhirih. Nah. Wa annal Qur'ana jami'a kutubillahil munazzalati haq. Bahkan kita ini karena di hari kiamat menjadi saksi gasan para rasul terdahulu. Kayak dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala kita ini kena menjadi saksi kena di hari kiamat, kena di saat umat-umat itu menggugat para rasul. Ya kan? Napa jar ini kisahnya para rasul ini kada menunaikan risalah dengan sebenar-benarnya, kada menyampaikan sebujur-bujurnya. Makanya kami ini nang kayak ini nah. Makanya kami ini kada beriman non pian ya Allah. Jakanya bujur menyampaikan biasanya kami kada masuk neraka. Nah, lalu jar Allah Ta'ala lawan para rasul bebuhan ikam ni adakah bisi saksi yang memadahkan ikam sudah menyampaikan risalah. Jadi jar nabi-nabi jar rasul-rasul bahari ada saksi ulut. Ya kan lalu di kieu bukan pondokan kan. Ya kan jadi saksi nih. Belajar Allah Ta'ala lawan bebuhan saksi dari umat Nabi Muhammad. Apakah kalian mau bersaksi bahwasanya para rasul ini sudah menyampaikan risalah dengan sebenar-benarnya? Napa jar bebuhan napa tadi pondokan nang datakan tadi? Ya kan? Inggih ya Allah, bujur. Kami bersaksi bahwasanya para anbiya dan para rasul sudah menyampaikan risalah dengan sebenar-benarnya. Jadi jar umat nang bahari dustainya saya lahir aja belakangan kayak apa nak bersaksi. Lalu jar Allah Ta'ala bujur kayak apa ikam bersaksi kisahnya ikam lahir belakangan terdahulu bubuhannya hidup
di mana tahu ya bicara bersaksi. Oh, jar umat Nabi Muhammad nang bersaksi ngene. Kami membaca Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an hibak kisah bubuhan umat-umat bahari aja. Allah pian juan ceritakan dalam Al-Qur'an. Nah, kisah kaum Nabi Hud, kaum Nabi Musa, kaum Nabi Isa, nang mana mereka itu membangkang lawan ajaran para rasulnya. Jadi kami membaca. Jadi kami siap menjadi saksi. Oh, gitu tak. Karena di hari kiamat tah dalam Al-Qur'an nyata wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. Kalian Allah Ta'ala jadikan sebagai ummatan wasata, umat nang moderat, nang di tengah-tengah, kada berat ke sebelah kanan, kada berat ke sebelah kiri, untuk menjadi apa? Untuk menjadi saksi kelak di hari kiamat. 'Alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. La ilaha illallah. Nah, ini keistimewaan apa? Keistimewaan umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena umat Nabi Muhammad membaca Al-Quran dan percaya, meyakini kebenaran Quran dan seluruh kitab yang Allah Ta'ala turunkan. Kitab Allah Ta'ala turunkan kan terbatas nang 4 nang kita pelajari itu aja Pak. Itu nang harus diketahui, wajib diketahui. Sisanya banyak kayak lagi. Naam. Wa annal Qur'ana wa jami'a kutubillahil munazzalati haqq. Naam. Wal malaikata haqqun wallahu subhanahu wa ta'ala alam. فهذا حيث بارك على حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من جميع مشايخنا ومعلمينا. الله يجزاك خيرا ويحسن تقوم كل سنة وصلح إن شاء الله في الدين والآخرة ولا حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا وفقها لنا وقربتنا في اليمين معقوم قطر وذكر. اللهم اجعلنا هداك واجعلنا من يسال عافير الله ولا تهدى وينساك تجعلنا من خلف امرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم النصير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله.